Nyob zoo txog rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Ntawm no kuv yog uas xib fwb Ceeb Laj nyob rau hauv tsev qhua Cawm Seej. Hnub no kuv yuav tuaj ntsib nej sawv daws yuav tuaj tham me ntsis txog tsev qhua Cawm Seej rau sawv daws mloog. Peb lub tsev qhua Cawm Seej peb kuj pib tau li 12 xyoos no los lawm. Xyoo no yog xyoo thib 12 nyob ntawm peb lub tsev qhua Cawm Seej. Kuv yuav tuaj qhia me ntsis hais tias tsev qhua Cawm Seej yog dab tsi, peb ua dab tsi nyob hauv tsev qhua Cawm Seej no rau cov phooj cov ywg sawv daws mloog. Tsev qhua Cawm Seej yog ib lub tsev kho mob kho nkeeg rau sab ntsuj plig. Yog ib lub tsev Yawm Saub tsim los, los yog tias Yawm Saub rub tes, peb thiaj sawv los ua tau lub tsev qhua Cawm Seej. Mas tsev qhua Cawm Seej yog ib lub tsev tiv thaiv neeg yaj ceeb kom tsis txhob raug dab tsim txom, kom tsis txhob raug dab rhuav tshem, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom ua lub neej kom raws li Yawm Saub muab txoj koob txoj hmoov rau peb neeg yaj ceeb los ua neeg nyob yaj ceeb teb no. Ces peb xuam ntau peb ua hauj lwm tiv thaiv neeg kom dab txhob ua cas tau rau neeg, kom dab txhob ua tau mob ua tau nkeeg rau neeg yaj ceeb, tiv thaiv kom dab txhob ua tau peb txog qhov peb muaj mob muaj nkeeg es txog qhov peb tas lub neej txoj sia, es kom peb yog tau kev tiv thaiv los ntawm Yawm Saub lawm thiab ntawm tsev qhua Cawm Seej lawm ces kom yus ua dab tsi los kom raws lub siab xav, ua dab tsi los kom raws lub siab ntshaw, es kom yus ua lub neej muaj kev kaj siab, muaj kev zoo siab nyob rau yaj ceeb teb no na. Ces peb lub tsev qhua Cawm Seej peb pab pais raws li kuv hais los no. Xuam ntau tshaj peb pab tshaj plaws yog peb pab cov neeg muaj mob muaj nkeeg, los yog peb hu hais tias cov neeg nws raug dab es nws vwm vwm los yog tias nws tsis hnov qab yaj ceeb lawm, es nws muaj kev uas nyuaj siab ntxhov plawv, los yog tias cov neeg es nws muaj mob muaj nkeeg rau nws lub cev, es nws mus kuaj kws kho mob es lawv kuj tshawb tsis laib nrhiav tsis pom, tab sis nws yeej mob tas zog li. Los yog cov neeg es nws muaj mob rau nws lub cev, es nws tsis pom qab ua cas, nws kho npaum cas los tsis zoo li no ces peb pab rau faim no na. Ces yog muab hais los peb tiv thaiv los yog peb uas provide, Meskas hais tias spiritual protection rau neeg yaj ceeb na. Es peb yeej ua no los tau ntau lub xyoo los lawm, es xyoo no yog xyoo thib 12 nyob rau peb lub tsev qhua Cawm Seej. Ces xyoo no peb thiaj li xav hais tias tej zaum peb kuj pab los coob coob leej ntau tus los lawm, es xyoo no peb xav expand peb lub tsev qhua Cawm Seej los yog peb xav ua lub tsev rau los teev tiam Yawm Saub los rau ntawm peb lub tsev qhua Cawm Seej los yog tias ntawm peb tsev neeg Hmoob. Ces peb yuav uas npaj ua ib lub tsev teev tiam Yawm Saub, los yog tias nyob saum yaj ceeb no neeg yeej nyiam hu ua ib lub temple los yog ib lub vat no na, los sawv cev tsev qhua Cawm Seej, los sawv cev peb tsev neeg Hmoob. Ces peb ho yuav vam txog nyob li tej phooj tej ywg thiab tej tub lag tub luam, seb leej twg puas muaj lub siab dawb, leej twg puas muaj lub siab zoo, es leej twg puas yuav pab peb tsev qhua Cawm Seej, kom peb lub tsev qhua Cawm Seej thiab kom peb tsev neeg Hmoob pais tau ib ruam tom ntej na. Es kuv hais li no rau cov phooj cov ywg sawv daws, tej tub lag tub luam sawv daws, nyob li peb yuav ua peb lub tsev qhua Cawm Seej no los yog peb yuav build li Meskas hais na no ces peb yuav vam nej txoj kev pab. Peb yuav vam cov neeg nws paub build vaj build tsev los yog ua vaj ua tsev, nws paub do xi mas los yog tias tov xi mas, nws paub cab fais fab lauj, paub ua chav dej lauj, paub nyob li ua hoob nab tej ntawd lauj no los peb yuav vam nej na, tuaj pab peb, tuaj uas txhawb peb lub tsev qhua Cawm Seej tuaj ua rau peb tsev neeg Hmoob. Es yog peb cov phooj cov ywg sawv daws, cov tub lag tub luam los yog tias cov neeg nws txawj pais faim no no ces Yog leej twg ho muaj lub siab dawb siab dav es xav uas txhawb peb lub tsev qhua cawm seej pom los yog hais tias xav pab peb lub tsev qhua cawm seej pom los yog hais tias nws ho xav tias nws yuav ua ib qho zoo rau lub ntuj daim av rau Yawm Saub lawv no ces nej ho hais qhia peb paub na mog, hais qhia peb paub. Es peb yuav nij nej cov tswv yim, peb yuav nij nej cov uas kev pab kom los uas npaj lub tsev qhua cawm seej los tias los ua lub tsev qhua cawm seej seb pom yuav tsa tau ib lub tsev qhua cawm seej los pab peb tsev neeg Hmoob rau yav pem suab na. Ces peb lub tsev qhua cawm seej no ces yog ib lub tsev teev hawm Yawm Saub, teev hawm lub ntuj daim av thiab los cawm neeg yaj ceeb na, kom neeg yaj ceeb noj qab nyob zoo, kom ua dab tsi los raws lub siab xav, kom neeg yaj ceeb tsis txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txhob muaj mob muaj nkeeg, tsis txhob muaj kev puas ntsoog rau peb neeg yaj ceeb. Ces peb thiaj vam khom los yog hu txog cov phooj cov ywg, cov tub lag tub luam sawv daws, yog leej twg muaj siab dawb siab zoo no los peb thov kev pab nej tej kev txawj kev ntse, nej tej kev sij hawm los yog tias tej kev uas nej yuav los pab tsev qhua cawm seej no. Es kuv tham li no rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom tub lag tub luam na, es yog leej twg ho paub pais li kuv hais los saum toj no no los ho thov pab peb thiab. Es thov kom Yawm Saub pov hwm nej cov neeg yuav los pab peb no kom noj qab nyob zoo, kom ua dab tsi los raws lub siab xav, kom ob xyoo tshiab no tuaj lawm kom sawv daws vam meej rau 2022 no na, es kom Yawm Saub pov hwm nej. Tsis tas li ntawd xwb, dhau ntawm kev pab ntawm lub dag lub zog los yog tias lub tswv yim lawm, los yog kev txawj kev ntse lawm, peb tsev qhua cawm seej kuj vam kom nej pab nyob li pab rau sab nyiaj txiag los yog tias peb hu tias donation, los yog tias sponsor peb thiab na. Peb tsev neeg Hmoob peb kuj tsis tau muaj ib lub zoo li no dua los thiab. Peb kuj xav tias peb yuav tsim los ua ib lub ua history rau peb Hmoob los yog ua history rau peb tsev neeg Hmoob na. Los yog tias los ua ib lub kom peb muaj ib qho chaw kom xws li lwm haiv neeg muaj thiab, nyob li lawv cov church pom, lawv cov uas Thaib los Nplog lawv cov uas temple pom tej ntawd. Mas peb yuav ua tsis tau zoo li lawv cov temple no, tab sis peb yuav ua kom tseem phem thiab zoo los thiab tseem loj thiab me los kom yog ib lub tsev teev hawm no na. Es los rau peb tsev neeg Hmoob es kom peb leej twg tsis ntseeg los tsis ua cas, leej twg ntseeg no los ho tau tuaj thov Yawm Saub lawv pom los ho tau tuaj nrhiav kev pab me ntsis. Es qhia li no rau peb tsoom phooj tsoom ywg nrog rau tsoom tub lag tub luam sawv daws na. Es hais txog qhov uas donation no no ces los yog tias support no no ces peb muaj ob peb level nyob hauv. Level kuv tham no no ces level hais tias leej twg muaj tsawg dollar los pab tsawg dollar los peb yeej nqa tes ua tsaug. Koj muaj 1 dollar koj pab 1 dollar xwb los peb yeej nqa tes ua tsaug. 2 dollar los peb yeej nqa tes ua tsaug, 3 dollar peb yeej nqa tes ua tsaug na. Qhov no no ces kuj yog muab pab los rau peb tsev qhua cawm seej kom peb ho ua ib dos ntxiv ib dos ces kom peb ho ua seb ua tau ib qho dab tsi tshwm sim hais tias txawm tsis loj los kom me me hais tias yog ib lub tsev qhua cawm seej sawv cev ntawm peb tsev neeg Hmoob los teev tiam Yawm Saub xwb. Ces qhov no ces nej pab tau li cas los peb yeej tsuas nqa tes ua tsaug xwb na. Hais no rau tsoom phooj tsoom ywg, tsoom tub lag tub luam sawv daws. Ces dhau qhov no pais no ces kuv yuav tham me ntsis txog rau peb muaj peb qho level of donation. Peb level no mas kuj tsis tau tham rau leej twg yuav, kuj tsis tau tham hais tias yuav thov kom nej pab txog level li no. Qhov level pas tas kuv tham ntawd ces peb yeej thov hais tias yog leej twg ho muaj thiab leej twg ho muaj kev ntseeg rau sab Yawm Saub no los ho thov pab peb, ho leej twg tseem ho tsis muaj los tsis ua cas na. Ho leej twg tseem tsis nyiam rau sab Yawm Saub los sawv daws kuj tsis ua cas thiab, peb kuj tsis xav li cas. Tab sis peb level kuv yuav hais tom ntej no no ces peb muaj level 1200, peb muaj level 3600 thiab peb muaj level 5000 na. Ces kuv tham me ntsis tias peb muaj peb qho level no, yog leej twg ho nyiam qhov twg es ho xav tias ho pab tau peb tsev qhua cawm seej los nej tus txiaj ntsha ces peb yuav nqa, nej tus txiaj ntsig ces peb yuav ris no. Es tham li no rau nej cov tsoom phooj tsoom ywg tsoom tub lag tub luam sawv daws. Peb muaj uas nyob li level thib ib no ces yog qhov 1200 na, es kuv yuav tham me ntsis txog level no. Yog uas ib tug tub lag tub luam twg los yog ib tug neeg twg nws ho muaj nplooj siab dawb, nplooj ntsws zoo, nws ho pab txog li 1200 los yog nce pais rau peb tsev qhua cawm seej los npaj peb lub tsev qhua cawm seej no los sawv cev ntawm peb tsev neeg Hmoob los teev tiam Yawm Saub no ces peb yuav muab lifetime membership rau nws tuaj hauv peb lub temple thiab hauv peb lub park. Ces txawm hais tias nws thaum twg nws tuaj hauv peb lub park thiab peb lub temple ces nws tuaj dawb xwb. Nws tseem coj neeg tuaj los yog nws tuaj hauv lawm ces uas nws yeej tuaj dawb xwb no na, mas no na. Ntxiv pais no ces qhov thib ob no ces peb kuj muaj ib qho peb hu tias uas Master Suffering Protection rau nws tus kheej los tias tus neeg es nws donation ntawd los yog tus txhawb nqa peb ntawd. Ces kuv tham me ntsis txog ntawm qhov Master Suffering Protection, ok. Qhov no no ces nws yog ib qho peb tsev qhua cawm seej tshawb fawb tau 12 xyoo no los hais tias peb ua neeg yaj ceeb nyob yog peb tsis muaj ib qho los tuav pov hwm peb ces peb ua dab tsi los tsis nce tes. Peb ua dab tsi los tej zaum yog yam zoo ces peb yuav tsis laib. Yam peb yuav laib ces lawv yuav los txo peb lawm, dab yuav los txo peb lawm ces yog peb tsis muaj qhov uas Master Suffering Protection no ces lawv los txo tau ces peb ua dab tsi los yuav tsis raws siab xav. Nyob li yus tej tub tej kiv xwb los yuav tsum tsis raws siab xav yog yus tsis muaj qhov no los pov hwm yus. Yus tej poj lag tub yau los yog tias tej uas txij tej nkawm los yog koj tsis muaj qhov no ces thaum yus ua zoo luag los rhuav lawm na, kuv hais no rau sab yeeb ceeb lawv los rhuav lawm ces yus kuj tau lub neej tsis raws siab xav. Ho yog yus yog ib tug tub lag tub luam no yom no los yus ho mus ua lag ua luam los yog koj tsis muaj qhov protection no na, ces txawm hais tias koj ua los thaum koj yuav nce tes ntawd lawv rho lawm, lawv los thaiv lawm, lawv los uas muab yus destroy lawm los yog tias los tham lais yus lawm ces yus ua dab tsi los tsis raws siab xav pes tsawg. Mas peb tsev qhua cawm seej peb ntseeg tau hais tias yog leej twg muaj qhov protection no na, mas leej twg thiaj yuav success tau. Leej twg muaj qhov no mas leej twg thiaj li lub neej thiaj yuav vam meej laib thiaj muaj kev kaj siab no na. Es peb uas qhov no no ces peb uas ntseeg tau tias yog leej twg muaj qhov no no ces yeej tseem ceeb heev rau tus tub lag tub luam pom los tias ib tug txiv tsev twg na los ib tug niam tsev twg. Ces qhov Master Suffering Protection no mas nws very important rau peb tsev neeg Hmoob tsis hais leej twg li. Yog leej twg ho uas tsis ntseeg kuj tsis ua cas tab sis ntseeg no los peb muab qhov no uas rau nws yog nws ho donation li 1200 rau peb thiab. Ces dhau qhov thib peb los ntawm qhov no na, ntawm qhov thib peb los ntawm qhov 1200 level no no ces peb muaj qhov uas nws tuaj siv peb lub temple los peb lub park dawb xwb with optional donation no na, nws mean no na. Ua cas ho tias dawb tab sis ua cas ho tias with optional donations no, nws mean hais tias yog koj tuaj siv es koj tsis yam li dab tsi es koj uas ho tsis txawm peem na yom, es koj tias uas peb uas xav coj kuv tsev neeg pom los yog kuv pawg kwv tij pom los yog tias kuv lub lag lub luam tuaj ua ib qho gathering pem nej lub temple thiab nej lub park na no ces uas yog leej twg pib los muaj ua member hauv peb li no lawm no ces nws uas peb cia set ib hnub es peb tsis muaj lwm yam uas going on rau hnub ntawd los tias a thiv ntawd na, ces peb cia kom nws tuaj xwb ces nws tuaj siv ces nws tuaj siv ces nws tuaj siv tas ces nws ho xav hais tias nws ho uas donation ib ob dollar rau peb no los nws ho donation. Nws ho tias o, kuv yeej txom nyem thiab peb ho tsis yog ib lub organization loj li cas thiab ces peb uas tej zaum peb tuaj thov dawb xwb no los yog nws yog member lawm ces nws tuaj siv dawb xwb no na. Es kuv hais no rau peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom tub lag tub luam thiab. Ces yog muab hais tiag tiag los ces peb qho no xwb ces nyob li yog tias nyob hauv peb tsev qhua cawm seej xwb no ces yog leej twg yuav kom ua kom ib yam li lifetime Meskas hais rau tus neeg twg no yom no ces ib qho peb twb yuav li 3600 dollar lawm. Ces peb qho ces thiaj poob los rau li 10800 dollar na. Ces nws pab 1200 xwb ces nws tau ib qho value about li 10800 dollar nyob rau hauv tsev qhua cawm seej for the rest of nws lub life nrog rau tsev qhua cawm seej thiab peb lub temple na. Kuv hais no rau cov phooj cov ywg thiab cov uas tub lag tub luam sawv daws. Ntxiv pais peb yuav hla pais rau theem thib ob na. Theem thib ob nyob hauv tsev qhua cawm seej es uas yog leej twg ho muaj nplooj siab dawb, nplooj ntsws zoo es ho pab txog li 3600 los yeej nce no na yom. Ces yuav tau ib yam nkaus li peb qho saud ib yam nkaus na, nyob li qhov tias yuav tau lifetime membership nyob rau peb lub tsev qhua cawm seej. Qhov ib, qhov ob yuav tau lifetime master suffering protection from pam tsib qhua cawm seeb. Qhov peb yog tias nws yuav tau siv peb lub temple, peb lub part with optional donations no los nws yuav tau peb qho no na. Ntxiv rau qhov uas loj tshaj plaws ces yog qhov tias nws yuav tau kev tiv thaiv los yog tias kev pab thiab kev kho mob kho nkeeg uas peb tsev qhua cawm seej ua research tau 12 lub xyoo no los txog rau uas hnub no, txog rau peb tsev neeg Hmoob, txog rau tej mob tej nkeeg, tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, tej kev ua lub neej tsis raws siab xav, tej kev ua lub neej tsis raws yus txoj kev uas ntshaw, es tej tub tej ntxhais muaj mob, tej tub tej ntxhais tsis mloog lus, tej txij tej nkawm muaj mob, tej txij tej nkawm tsis mloog lus es cia ib leeg xav ib yam, ib leeg ua ib yam es lub neej tawg, los rau tej mob tej nkeeg es nyob li yus hlub hlub yus tus txij tus nkawm li cas los nws ho muaj mob lawm, ho nws ho hlub hlub yus npaum cas los muaj mob lawm. Los ntxiv rau qhov uas ua lub neej tsis raws siab xav pes tsawg es yus lub neej cia li tsis yog nce pais ho cia li poob tsag li Hmoob hais no los nws nyob tas nrho qhov no. Los txog rau tej ua lag ua luam es tsis nce tes ntawd los nws nyob tas nrho tej no ces peb provide tag nrho qhov no rau nws thiab nws tsev neeg na. Qhov no txawv los ntawm qhov uas master suffering li cas no na ces kuv hais rau cov phooj cov ywg thiab cov tub lag tub luam. Ntawm qhov master suffering ntawd ces peb tsuas protect tus neeg es nws muab qhov nyiaj donation rau peb nkaus xwb. Peb tsis protect nws poj niam, peb tsis protect nws me nyuam na. Ho qhov kuv hais no no ces qhov peb phav rau level no no ces peb protect nws tej tub tej ki mus ti rau nws tus txij tus nkawm nrog rau nws tus kheej tib si. Ces yog muab hais li saum yaj ceeb no hais ces yog tias cov ntawd muaj mob xwb ces peb yeej pab tau tag nrho li. Cov ntawd nws muaj teeb meem txog nws lub neej xwb ces peb yeej pab tau tag nrho li. Ces peb yeej make sure kom nws tsis muaj mob muaj nkeeg, kom txhua txhua tus hauv nws tsev neeg kom noj qab nyob zoo, tsis pub muaj mob muaj nkeeg, tsis pub muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab kom nws ua lub neej kom raws nws lub siab xav, nws lub siab ntshaw na. Mas qhov no no mas peb muab tso very minimum li cas hais xwb. Peb xav tias nyob li nws ib tsev neeg twg ces yuav tsum tau muaj tus niam tus txiv thiab tsis muaj kiag twb muaj ib tug me nyuam. Ces peb muab qhov 10,800 ntawd ntxiv rau peb tug neeg na, ces ib tug neeg no yog 3,600. Ces coj los ntxiv rau ces thiaj li nws qhov value nws pab 3,600 na. Nws pab 3,600 tab sis nws value over 21,600 dollar na. No ces kuv thaiv no, ces qhov uas 21,600 ntawd ces muab laij los ntawm peb tug neeg, ib tauj ib family ntawd, los nrog rau cov uas peb muab rau uas sawv daws nyob li yog donation ntawd thiab. Ces peb tsuas laij peb leej neeg xwb, yog nws muaj 10 leej neeg nyob nws tsev neeg los peb yeej pab kom txog 10 leej li. Ces uas tsuas yog hais tias peb thov qhia rau cov phooj cov ywg tub lag tub luam tias peb tsuas pab txog uas li nws tsev neeg nkaus xwb, Meskas hais tias immediate family xwb. Ces peb pab nws, nws tus partner, nws tej tub tej ki, tab sis mas peb tsuas pab txog qhov tias tus tsis tau mus yuav txiv los yog yuav poj niam xwb na. Yog nws muaj nws lub cuab yig lawm, nws muaj nws mus yuav txiv lawm ces peb ho pab tsis txog ntawd lawm thiab. Es peb tsuas pab txog li nws tus kheej, nws tus txij tus nkawm, nws cov tub cov ntxhais es tseem tsis tau muaj neej ua es tseem nrog nws nyob, tseem nrog nws nyob lub tsev xwb na. Kuv hais no rau cov phooj cov ywg sawv daws thiab. Ces peb qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm qhov 3,600 no ces yog peb ntxiv qhov kev pab rau sab ntsuj plig, kev tiv thaiv noj qab nyob zoo, tiv thaiv kom ua lub neej raws siab xav, kom txhob muaj mob muaj nkeeg thiab kom ua ib tug neeg tsim txiaj los thiab ib tug neeg zoo rau nws tsev neeg no na. Ces qhov no ces uas thaim no peb level 3,600 ces peb muaj cov no uas rau leej twg uas pais txog level li ntawd. Ces dhau qhov no pais na kuv yuav tham me ntsis txog rau ntawm uas yog leej twg uas ho uas xav uas sponsor los yog tias txhawb peb tsev qhua cawm seej, ces kuv yuav tham me ntsis txog qhov ntawd tau. Qhov no no mas nws kuj yog nyiaj txiag thiab tab sis nws ho tsis yog pab es koj yuav pab ces koj yuav tsis pom ib qho nyob ntawd lawm. Sab no no ces yog hais lus Meskas no ces nws yog uas sponsor tus yuav cov statue coj los tso hauv tsev qhua cawm seej lawm na, los yog tias li Hmoob hais tias yuav cov khoom coj los tso hauv lawm. Ces nyob li peb saum yaj ceeb no hais ces yuav uas tej Yawm Saub los yog tias tej mlom los coj los tso hauv peb tsev qhua cawm seej. Ces yog leej twg ho uas muaj nyiaj thiab leej twg ho xav hais tias leej twg ho yuav pab peb tiag tiag es yuav ua ib qho history peb Hmoob tiag tiag no ces peb level no ces nws yog 5000 dollar nce na. Qhov kuv hais 5000 no mas xuam ntau cov neeg cov uas cov khoom peb coj los tso peb tsev qhua cawm seej mas tus pheej yig ces twb around li 5 6 txhiab ntawd, ho tus kim ces li 10 txhiab rau 20 txhiab rau 30 txhiab ntawd. Tab sis mas kuv kuj tsis xav tias kom nej ho yuav cov ntawd, cov kim ntawd thiab cov ntawd ces peb mam li nrhiav nyiaj lwm yam los yuav los yog tias peb mam li, yog thaum twg peb ho uas tham es ho coob coob leej es ho kam donation cov siab li ntawd no los peb haj yam nqa tes ua tsaug. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog leej twg ua li uas muab li 5000 nce lawm no ces peb yuav pab xyuas kom tau ib tug mlom pom los ib tug statue peb siv hauv tsev qhua cawm seej na. Ces nyob li zaj lauj, mlom lauj, Yawm Saub lawv lauj los rau tej, lawv hais uas tsov ntxhuav lauj tej ntawd no yog peb yuav siv cov ntawd na. Ces peb yuav tau ces peb yuav uas muab ib daim label lo rau nws tus statue ntawd hais tias tus twg yog tus donation qhov tus statue ntawd rau tsev qhua cawm seej. Ces hauv nws lub neej ntawm tus mlom los yog tias tus statue ntawd ces yuav muaj daim ntawv ntawd lo rau es kom cov phooj cov ywg ho thiab peb cov xib fwb hauv tsev qhua cawm seej los yog tias leej twg tuaj los kom pom tias tus statue no yog donation los ntawm tus phooj ywg hu li no los yog tias lub lag luam hu no los no na. Es kuv hais no rau tsoom phooj tsoom ywg thiab cov uas tub lag tub luam sawv daws, es yog leej twg ho uas muaj lub siab dawb muaj lub siab zoo, nws ho muaj kev ntseeg txog Yawm Saub lawm, nws ho muaj kev pom li peb tsev qhua cawm seej pom thiab no los kuj peb xav thov nej sawv daws na. Es yog leej twg ho muaj no los peb nqa tes ua tsaug. Ces hais txog ntawm pab ces peb muaj li ob peb qho li no li kuv tham no na. Es kuv hais no rau sawv daws, kuv yuav tham me ntsis hais tias yog nej pab li nyob li uas qhov uas pab me ntsis saud li pas tas kuv tham ua ntej tshaj plaws ntawd xwb es muaj tsawg dollar los pab tsawg dollar xwb ces peb tsuas yog ua nej tsaug, thov Yawm Saub lawv pov hwm nej xwb, kom nej noj qab nyob zoo, kom nej ua lub neej raws siab xav xwb. Tab sis yog leej twg pab txog level li 1200 nce no yom na, li 1200 nce ntawd pais es ntawd no ces thiab leej twg ho los pab peb npauj peb lub tsev qhua cawm seej, tsis hais nws lub sij hawm, tsis hais nws tej txuj tej ci los tias tej kev txawj kev ntse nws paub na es nws los pab peb na. Nyob li pas tas kuv tham tias los npauj tej hoob nab lauj, pab peb npauj nyob li peb lub tsev lauj, pab ua peb ua xi mas lauj, tej ntawd no yom no ces los yog ua heat lauj, ua air conditioning lauj tej ntawd no ces nws los pab ntawd xwb ces nws automatic qualify uas nyob rau uas theem 1200 ntawd qhov uas qhov ntawd lawm na, mas lawm na. Ces uas qhov pas tas 1200 ntawd ces yog nyiaj, hais txog nyiaj xwb es nws tsis muaj sij hawm los pab, ho yog tias txhua txhua tus nws los pab peb tsev qhua cawm seej ntawd ces peb yeej muab nws nyob rau level ib yam li ntawd lawm. Es qhia no rau sawv daws thiab ces cov no los peb yeej yuav uas hais tawm rau hauv peb tsev qhua cawm seej channel thiab. Ces yog leej twg los pab li ntawd no ces peb yuav uas kom peb cov uas xib fwb los uas ua ib daim clip video no mas yog ib daim clip video los yog tias ib daim movie tso tawm rau hauv peb qhov Facebook thiab peb qhov YouTube ua tus neeg ntawd tsaug, ua lub lag lub luam ntawd tsaug. Yog leej twg ho uas hais tias nws ho tsis xav kom ua no los peb kuj haj yam nqa tes ua tsaug xwb, ho yog tias nws xav no los peb yuav ua ib daim video los ua nws tsaug kom uas tej phooj tej ywg los yog tias kom uas ua history los yog pab vam xaj tseg rau peb lub tsev qhua cawm seej hais tias nws tau pab peb li cas thiab peb lub tsev qhua cawm seej thiaj li tshwm sim na. Es kuv tham no rau sawv daws ces tsis tas hais tus nws tuaj pab dag pab zog, tus pab txog level 1200, tus pab 3600, tus pab rau cov uas statue ntawd los peb yuav ua daim video ntawd tawm qhia tej phooj tej ywg, qhia lub ntiaj teb no hais tias nws pab peb tsev qhua cawm seej li ntawd. Es tham no rau cov phooj cov ywg sawv daws, thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov tub lag tub luam sawv daws uas ho tau muab lub sij hawm los mloog peb tham txog peb lub tsev qhua cawm seej thiab ho muab lub sij hawm los mloog peb es ho xav tias yog ho uas xav support peb lauj, los yog tias ho xav hais tias peb ua ib qho zoo rau peb tsev neeg Hmoob es ho xav hais tias los pab peb 2 dollar puav tej ntawd no los kuv ua nej tsaug na. Tsis tas li ntawd xwb, cov pab level thib ib 1200 ntawd, pab level ob 3600, pab level peb es li 5000 nce ntawd los kuv ua nej tsaug. Thov kom Yawm Saub pov hwm nej, nej tsev neeg thiab nej lub lag luam kom mus zoo rau 2022 no thiab mus tas ib sim neej no tom ntej no tsis muaj poob peev na, thiab tsis pub muaj mob muaj nkeeg rau nej tsev neeg txhua leej txhua tus. Es kuv tham me me no rau peb tsev neeg Hmoob xwb. Thaum xaus no peb tsev qhua cawm seej, peb nyob rau sab Minneapolis na, peb nyob rau sab Minneapolis. Yog leej twg ho muaj kev, Hmoob hais tias yog siv peb tsev qhua cawm seej, yog thov kev pab los ntawm peb tsev qhua cawm seej los hu rau peb. Tsis tas li ntawd xwb, yog leej twg uas ho muaj lus nug txog uas peb daim video no na los yog tias cov lus kuv tham saum no no ces hu rau kuv yog xib fwb Ceeb Laj Thoj, tus xov tooj yog 612-298-4923, los yog xib fwb Xeev Txwj Xeem Muas, nws tus xov tooj yog 651-278-2519. Es thov kom Yawm Saub pov hwm txhua leej txhua tus uas tau hnov daim video no, kom sawv daws noj qab nyob zoo na. Ua tsaug ntau.